Fiafia, sui lo fionga le Tofaeono, fionga ti akono te tai o le nu, me sei foi le sunga le wao sa fia ngai mo le tau singo le ngaluenga, le lo le tatu nu lotum sa mo poto le nei tai au, ia ma lo le soifua, ma lo fai o le faivo le tapu inga, o le o toi taliu mai whanua le manuia, o tatu feofo fa ia I luma onu ai le o tua. God is good. And all the time. Ele leile tua. I te miuma. Ele leile tatu watu wolofo iaso tatu nofo vala vala. O atu ia feofo fa ile alofa maleanga le leo le tua. Tell all that God loves you. Yeah, and so do I. God is good and all the time. Ele leile tua. I te miuma. God is awesome. Let's tell everybody. Tapu inga swafo le tur te male alo male gang pa ia. Let us worship. Leli e. O lo tofi lava oe. Wo ofa yatu o te tausi I a wafionga. Leli e o tumu le lalo langi la walofa. Ie a o mai a te au I au tula fono. You are my portion, Lord. I have promised to obey your words. Your hands made me and formed me. Give me understanding to learn your commands. Let us all rejoice in the Lord. Let us pray. O righteous and just God, your unfailing love has become our comfort. We thank thee for being the epicenter of our lives. As we step forth in worship, may thy spirit bring us together in unison to praise the mighty name of Jesus, whom we offer our prayers. Le tuo le amio tonu ma le alofa muti vale. Pese alanga le fatu I le anganga whaaftai.
A wale tāpasa ina o le mātou wola i le manuia. Wala au ma le whaaloalo. A nganga pa ia lo mātou whisoso ansili. A fio ma awai le nei sauninga wa whai. Ia whai ma pēsenga e sula ina ailo walofa whaavavau mo i mātou. Ono Iesu le ke riso whaola. Wa mātou tatalo atuai. Amene ma amene. Sei tātou I vi atu I le tua, I le pese o saunia le au fai pese, o le vi inga I le tua.
ava maniminga ta wai tu la il falo alo. Au te manatua maualunga ma mamalu le taeau ma le aso. Wa ia foi ma pau e fane o le li. Ia te tonu an ta afi le tua ma ia na nafi o le so ma taeau lo soifua pea. Le leo vai fatano fatuai le paia le kalesia e mese wo ma e masani tau ainga umfai ona tātou fai tapo inga le nei taeau mi ia langa leo le tua leo tu e tātou silfai sa ia so tunai ia wā le whanga maia le kalesia wao ia leo to e taliu mai whanua la usfono so le sunga le toina ma le tinare ngā luenga ni si o lau whai ngā luenga ma le usfono ia leo to e taula mai whanua ma lota puai fionga le Tofaeono ma le malu le kalesia ma walunga langa leo le tua sa leo ma pui au tātou vala leo tātou whiloa ilu monu ia langa leo le tua manui au tātou matua to ina ma le tinara ngā luenga ma le nofalo ma malu le kalesia i ta mama tina matua le au whai ngā luenga o lava yalo ma whanau ma walunga langa leo le tua le nei taeau ia to tele nisi le maua so tainga ia ono nei vai tau ia te tonu e le tu la foina le tua o to sufua mo le tātou ola leo tātou wheloa ia i le nei taeau o le mon maulea ma le hawa tawai whaftai le saunoanga toto ia wā foi le tūlanga suifu maloloina le tātou lotu whaftai o le vai foi lea i le tātou ngā luenga so tai foi ma le tamate Tofaeono ia atua i foi ma le sunga la wao sa ngafa ma le tausinga ngā luenga ia o lo maolunga pea le au ino le masina ia te outou le foi wa outou sila mai ia wa mawose tātou mawhitanga le tae ono le tūno le tua e whawheiloa ia tu foi le sunga le whaiwhi au malo chaplain ma le tina wa tātou whatasi tātou tina manolo ia malu whawhitai vi ia le tua ia o stasi foi leo tina sa amataina le ngā luenga sa whate ia foi le mawheiloa inga i le amatanga o le tina le ia tu pose vai tasi ma lo le sui fuar tina matua o le o tātou whaitaulanga i le nei taeau ma le mamalu tele o le nei taeau o ma e masani matau ainga ia vi ia le tua ono le nei avanova maua but join me o maia sei tātou whaawau le anganga o le mauri mau e ala i le tatalo tātou tatalo atu i le tua le tua ana nafi, le tua le so, le tua e tau aveina la matu wha moe le lumanai. O manino mata o le vai le nei tae au i lau tau singa, a o lo walofa sa tuli loa. Le soi fua ma le ola o lau whanau. O le wato feo fua i le li ia i luma onu. Sa lātou tāpua ia le whaiva a o whea ngaile e ka le sia malona fonatele. Sa mātou tu ua i lātou mo nai vai aso, ia le awa toi fōi mai le manuia. La ngona le anganga whaange tia, le moli mau le nei tai au, o loo soifua malolo ina sio mātou e kalesia. O mai sa moa, o mātou au whanga poto, e sula ina lo walofa le mawai, a wale whaitau le tangata, e o iana titi ma le whatau waa le mātou nofu atu. Ia e leo lava lo whaitau ina pē i mātou i lo walofa siri ese. O mātou wafe mai le tua i lau mamalu, ma lau pa ia, ma whaafo i atu le veinga ma le whaasao. Nisi o mātou tina sa whaato otolia i aio ngase. Nisi o le aulusina sa tau sia i tua i ainga mawhale. Le moli maua le nei tae au le tua, o le ua mātou whaita po inga. Langona le anganga o le whaaftai, a wao le ola. Sato ese le tua malau e kale sia,
Ai toi taliu mai, maua le tala Fiafia, lua ola whaupopo I te tonu le nei maftanga. Tali tonu ato tolo manuia nei whailele, ai meise o pepe mea. Vi ia laua fio le tua, ono o loa lofa le mawai. O lau tau singa le tua ia Etena Fou a mawalunga lea. O mātou whei loa I Fiafia ma lau au whai ngā luenga whai whi au, mo o lātou au ainga. O ao, mo o lātou au ainga. O lau au whai ngā luenga ti akono, le maftanga tina, e o lava I tūpulanga le li ie, ma le loa loa le nei tau au fianga. Se o ai ea le nei nu umar tangata, o e manatu mai ai. Tama, o le upamoni lava lo mātou whtaiai ma le tuunga mau. O le sio manga lo iai le fili mana au e le petia ai maa whaina le ola. Ia e peitai o le whapena ina lo finangalo alofa mo I mātou. O le ala usu lea, o mātou tāla ai pui a lo fale, se isulaina lo alofa, lo wangale lei, ai meise le muti vale o lo tunoa, o lea le ie o lo atu ai pea tino o tama. Mātou whaaftai le nawa yasu o mau, le atina engo mātou ainga mawhale, le whaalaina ma le sautia I le pō ma le ao, o leo tau ngō fia le ola, ai whaaftai le tua lo wha malu mai pēa lo walofa. Whaaftai le tua, I le tuua o mātou maftanga e whanau. A wāne sa ilinga o le lumanai ma sa lātou manuia, whaalau teleina le poto ma le malama. Nisi foi o lo atiae o lātou au ainga I le stete ma le vai a ai. Lātou o foina le soifua ma le ola I vaenga au le malotele I Amerika, tala ma le mori mau le nei tae au, o lo tumwa I titusa I mātou I lau a fio. Whaaftai mo le nei fale ma le au whainga luenga, o lo tau tuaina lau a fio le tua I le nei tu o le tuvai. Mātou vi ia le lātou soifua au auna, le lātou wala ofo, o mawhai ai o na malu puipuia le tāpo inga masa o loto sa mātou taulanga. Ia te oe e ala I le nei fale tatalo. Tama, ia I lau a fio le vi inga. Mātou whewheo ai, o lo iei le leo. O lo musumusuina pe o mātou tangata. O lo tui mai whaita toa loto mānganga. Ina ia lawea ina I mātou mai le puapuanga ma le angsala. Mālo le maupapale, mālo le whinau, mālo le tui. I le musumusungo le ngā luenga lo lava ngang pa ia. O lo whawhanga ina pē le ola le ie I au wāwhionga. O lo tō lau pē ia I mātou ma mātou tāo whi mauai. Sue ma whaitau le tua se ai a wāle sāwalinga I aso whai pēa. O le tala I le alofa lo whaavae I a Iesu ke miso, le ola na pua ina mai ai le manuia, ai meise o le ola e whaavavau. O le taulanga le tua I le mawhai na whaatusalia, ai le mawhai foi na mātou tali I le ngungu. Ia I lau a fio le viinga, le whaasao, le whaamanuma, le whaafutai, nei se io I le whaavavau lava. Ta malo whae, ni walo mai au whongalofa, a o mātou wala au I le whaaloalo ma le awa e te tau wai. O le mativa, I le mamau ese mai mātou. I oe, whai o le mativa o le nei olanga, le tamau ainga o le nei soifuanga. A o le mativa foi, la le anganga. Tama o lau whanau. Ua mātou I foto ele. Ia whatu mulia o mātou ipu. I le oa mai lau a fio. Ngā lue ina o mātou whale ma ainga. Whatu pula ia le Fiafia. Le oli ia tū mau. Ia te oe e whaavavau.
A whai wa mātou tau mamau. Ta mā a whio mai. A whio mai. Whaavai oe I lo mātou ola. A vea oe matuli manu le tua o a mātou whale maainga. E toa mangai o mea uma mātou te whaia. Ta tālo lau tele le tua mo le lalo langi. Le malo tele I Amerika whapea fo isho mātou atunu. Le vaitau o whilwhilinga o se taitai masaili o I lātou le tua le a whafoea le whamoemoe o tangata. Ia tofi mai langi le tua sio mātou tofi. Whaailo I finangalo mo mātou loto. Se e taitaina I mātou I le alofa ma lo wami o tonu. Mātou mana tua ma le alofa le tua le lalo langi. Fe mau mawai, malo fe tawai. Ua leo toe atangi ai le fōlinga o lau wa fio e peo na fōfoaina ai mātou ta mā. Toe tatai atu la mātou wha moe moe I lau wa fio. Mana tua sa moe sa sae ma sa sifo. Ia ai mesi ai fo I lona ngase tu ngā o lo o fitai ia I mai ia. Whaapongi saina o mātou mata. I whala au wha saina wa awhaina I le soifua le totele. Ta talo le tua mo le ekalesia. Ia awa le wha lau teleina o lau tala le leima le tala wha aola ia ke riso. Ia mātou vae malimaina lau finangalo I so seala. A ia oa ia I mātou le tua I alo le sātauro. Loto te tele, a wāua leo toi whaingo fie leo la. Whaamatua I la mātou whaatuatua. Whaatupu atili la mātou taritonu. Ia awane ia mātou whememe ai. Pe a mātou whtai ai matu ngā mawhitao leo la. Etena Fou. O le malae te pule sa o loto ai ma lau whanau. O whelo ta lolo iai lo finangalo ta mā whaungaha. Whaungaha. Le soifua le aulu sina. E pele I o mātou loto. Wa whele sa o le tonga le tuama le lātou mālosi aso whaipea. Ono o mai tu mau le tino whamalolo mai. La vea I mai. Ma ia whafoisia le soifua ma le ola. Mātou whaalongo ina pele leo I rama, le talo le maliuma le tuunga mau, ta mā, suru ia I mātou le malama lama, o lou mānu mālo, le tuunga mau tu ufua, o lau wa fio e ala I a Yesu malona toitu. Ta tai ia I ngā le wha moe moe ma le mātou taritonunga, leo le oti leo le toi upu leo le mātou ola. Mātou tatalo le tua mo lava singa o le nei vai aso. Ai meise au le savalinga o le nei vai aso sa. Ta iulu ta malanga oi le mātou wola ua vai vai. Whaailo ia I mātou lau finangalo. Ia mātou nofo I le malama lama. Sau se teimi le tua o le a se fe au. O awa fionga tō lau sau noa fe talai. Ai au mai ele anganga ina ia whaile ngā luenga. I to tonu o mātou tangata le lau aile nā. O le tumtumunga leo le nei potuputonga. Sau nia whale anganga I mātou. A wale mawalunga o le nei whaalo alo. Whaato ese taba. Ono o mātou o leo. Wha mangalo mai o mātou sala. Ma ia wha mamaina I mātou I le soifua paia. Le toto maltino. O le mātou o le I whaola. Cover us, O God. Shower us upon your blessing. Show us thy way. Grant us the faith. Strengthen our walk in you as we continue to uplift glory and praises to the mighty name of Jesus. We're broken. We're sinners. But we believe in the redeeming act of your salvation. Redeem us, O God. Renew us and restore us, so we may continue to walk in the light of you. These are our prayers
along with the silent meditation that resides in our hearts, we offer in the name of Jesus Christ, our Lord and our Savior. Amen. Tātou tua vivi atu I le tua le pese, o saunia le tātou o whai pese.
o le whaitawina o tuspaia. Tusai foi mo le whaasinoala le tātou e kālesia le ilana tusi whaitawaso o le tusi o kenese. Kenese lona mata upu mua o le amata mai le tā whaitau mai le whai upu eiva se eo atu le se fulu ma le tolu. As we continue to follow our lectionary, we are going to visit the first book of the Bible today, the book of Genesis, chapter 1, verses 9 to 13. We shall read responsively, reading it from our Psalm 1 text. Whaafonga mai a, I la fionga pa ia o le tātou atua. Ua whetalai mai fo I le tua. Ia poto I le mea tasi o vai I lalo le langi, ia iloa fo I le ele mātutu I le ua whapea lava. Ona whetalai mai lea o le tua ia tupu le vau mua mai le ele, ma le la au afu e tupu mai o na fua, ma le la au e ainga o nga fua, e fua mai e taitasi ma lona winga. O ia te ia lava o ana fatu I lunga o le ele, I le ua whapea lava. Sifuru ma le tolu. And God said, let the water under the sky be gathered to one place, and let dry ground appear. And it was so. God called the dry ground land, and gathered the waters he called seas. And God saw that it was good. Then God said, let the land produce vegetation, seed-bearing plants, and trees on the land that bear fruit with seed in it, according to their various kinds. And it was so. The land produced vegetation, plants bearing seed, according to their kinds, and trees bearing fruit with seed in it, according to their kinds. And God saw that it was good. And there was evening, and there was morning, the third day. Ianga leleile tua. Ia whaapoto ina ma whaatama mai ina I tā ua I ana fionga. Ia I le awina mai o le whasoswani sili o le anganga pa ia lea. Ina ia o au ina I le tātou vai. Ia whai pēa lo soi fuamalo ola. Ma ana mea whai ngā luenga. E vi ia I le tua sidi ese. Ia tu mau ia te ia le vi inga ma le whaamanu. Nei se io I le whaamavau lava. It's always a good feeling to be back home. Sa whenga iai ma whatua inga le kālesia o au, ma tau o le ausfono. Nothing beats home. Ma lo le tāpuai, tai foi le noftatalo. Ma lo foi le maupapale, le whaingofia au tu ua I tātou mo na iasu ma vai aso. O ana nawhia se tala Fiafia le mamalu le kālesia, sa maule maavanoa sa mao e mamoli o se atali ma se afifine ia ma ue le ngaluenga a o se sui o se alo le kalesi o le Etena Fou le sunga ia petero ma fatua ia soa I le la nuu ma le la vala uina fou le kalesi o le vai o leola ia o le aulotu e pi malua o me le na faife au ai le toina o maliu le sunga ia Andy le avasa. E se foi le maulunga ma le mātungo fio sa fifingo pa io ainga io nei tue fia. Ia sa mātu moli mawina. Ma moli mai tele alo whaanga, le anganga whaaftai o whanau le kālesia vane o la au I le ngaluenga. Ia mle la whaataro sanga fia maua se tae au ma se malama. Ia pe a whai e tala whea ngai fia o mai ma whaailo se la anganga whaaftai. E se foi le maitauina foi o le tua ma lana whaasoa I le tātou ngā luenga. Whaalau tele se langona I whele pe a tātou mafuta.
O isi ai o le fono o tali Fiafia, le mātou komiti, ia le Visitation ti akono, o le asauni e sue le suenga, o le au sosani, le sunga ia i o luputea, ma le tina, fui maono, ia. O le tala Fiafia foi sa whata ia i lo whaitau ina wo atu le pepa ia te au. Stasi foi o alo, whaasino foi tatu tina ia malu. Le sunga le ti akono ia ite, le foi lo sauni mo le suenga, o le au sosani o ai ia. O le soifua ofo mo le tua ave mo le tua pule le tua. Ia walo na whaungaina. Ia ae sau stemi na whaalau te leileo se langona pe na tamu whaiatu. But just for today, for maile manu lauti, Fiafia I mea eseese ai. Delight in diversity. O le umi o le matua, ma wala avanoto e whaitau, e peona a mai le tusi whaitau waso, o le wa whaungaina le sifuru anga le sifuru ma le lua. It's a long text. I'm not going to reread it. But from the book of Genesis, au le manu lauti mo oe ma'u le nei tae ofu mai Fiafia I mea e eseese ai. The delight in diversity or even adversity. For mai le tala wa mai ona tu umata manga I le tua le na fofuanga. Wa umana whaatulanga ma whaatapula o le aso ma le mea e tupu ai. Le tausanga ia ma le whaamoe e a fufua mai ai. Sa tātou whaalongo foi ma lo tāo fi mau le lao le whailaunga. Mai there was a season and a time for everything. O le mea malona tausanga I mea uma. Tala o le fofuanga. E tofu le aso ia ma le ngā luenga na fofua ina I e le tua. For mai wa mai o lona sila, o na tuma lele ai lea o lana saunuanga. Le tua fofua lea for mai ea. Ua lelei. It is good. For mai le manu lauti, Fiafia I mea e eseese ai. Delight in diversity. We're talking about indifferences now. E for mai Fiafia I mea fe eseese ai. E le whaingo fia because e iai te mi e tu ngā ai, ia eseese ngā. E iai fo ele vai tau ele solonga mali ai esesenga. E tu waso e whasauksili ai fo I esesenga. Ona e finau ia malolo na tau fimalo na manatu. E iai tu la e fte na iai esesenga. But again, our theme says delight in diversity. Fiafia I mea e eseese ai. The challenge in diversity is just how can we be united in diversity or in our indifferences? How can we be one when our minds we have our own thought process and our own beliefs? Tofaeono tu fatasi le eseese lea. Famata e mo se feo fofuai I le eseese lea. O te manatu a tātou malama lama le lei le tala o le fofuanga. O na tā mawai leo le tali le fsili. Let's go to the passage. Whamai o lewa pa ile ngā luenga fofua le tua ilo naso tolu. Ua whaingoa le tua le ele matutu whamai ole ele land. Ai wa ia whaaliu ma whaingoa le whaongo vai whamai ole sami, si. O le alawa, o tu vai ele tua le ele matutu ia ma le vai. O le sami ma le ele. For mai lona ia ilana sila. He said it was good. Ua lelei. God just orchestrated a beautiful ensemble of his creation. And he found delight in diversity. The creation story said that he separated land from water, in which they have their own roles. They said they work hand in hand for the greater cause of creation. For mai le talo le ua whaliu le tua I lungo le lauele ele.
For mai lunga la wale ele ia na whaua ia le vao ma le la au. Ina wa mai ale tu eseese ina o le vai mai le ele matutu. Na ia whapea i lea. Ia tupu mai. Ia tupu mai le vao mua mai le ele. Ma le la au e ainga o na fua. E fua mai taitasi ma lona winga. O ia te ia lava o na fatu i lunga o le ele. O le mea ia tā mautinoa. Ele eise mea i lungo le ele. Ele i whaia le tua fōfua. Mai wao mua se ia oa i la au tutele, la au wafu, la au e fua, la au e ai, la au taitasi mo lato winga. That's all God's work. God created everything on land. But we have here a painted picture of indifferences, variations, with their own meaning and their own purpose. O le ata manino leo le neitai au o le esesenga. A o le esesenga. E tofu ma o lato winga. O esesenga e tofu ma lato waunga. O esesenga o le ngā luenga fōfoa le tua o la au e o lava i la awiti ma le vauhau. O mea uma ia e iai o lato winga na whaia i le tua. E iai o latu waunga. O le winga ese lea o le fōwhanga le tua. Si o le fōwhanga le tua e le tānga tasi. Ai whenanu lanu ai. Le fōwhanga le tua e ese e tofu lava malona winga malona tāua. O le mātungo fia o le fōwhanga le tua e ese. It varies, different. That is the richness of God's creation. We were all called differently. Ese o ese au. But we were all called with our own purpose. You were called for your own purpose as well as me. O le oa, mo le tamau ainga, o le ese senga o le fōwhanga na whaia le tua. Fo mai le tāmatua. Ona tupu mai lea i le ele, ma le vau mua ma le la auafu e fua mai. E taitasi ma lona winga, ma le la au e ainga o ngā fua o ia te ia lava o na fatu, e taitasi fua i ma lona winga. O sila le tua fōfoa, ua le lehi. O le fiafi ma le taiao, o le asotonu lea. O le vaenga leo le tala o le fōwhanga. E leo malama lama i le tōtele. Ua sila le tua. Ua le lei. That's a part of creation that we seldom forget, or some of us don't even want to accept. God saw. God took witness. And it was good. See, God placed his stamp of approval on the differences of mankind and creation. O talia le tua le esesenga. Le fiafia e maua i le esesenga, the delight that he found in diversity. Tāua esesenga. Diversity is important, people, because it plays a vital role in the existence and the maintenance of life in the world that we live in. Without diversity, the world will not be the way it is. Think about it. Whapeise la lolangi e leiso na esesenga. Whapeise se la lolangi e tutusa. E tangatasi me uma. If every living creature in God's creation were the same, I believe the world would be dull. It would be boring. It would be colorless, meaning it doesn't have no meaning, uneventful. But ole mata isaua le tua. Ole o tatia ele fofuanga ile to tonga mali e malona matungo fie. Le diversity ale tua. Ole o fatumulia ile la lolangi o amale tamau ainga eseese. This is the miracle of creation. Every living person in this world are different. Different with their own role and their own purpose. E tofu le mena fofoa ele tua malona nga malona winga. We're different. People, even our church, we need to accept our indifferences.
Yes, we are all created in the image of God, but we are unique in our own different ways. E tofu le tangata malona ngā. E tofu le tangata malona tāleni. Wa sila iai le tua o na ia whetalai. Ua le lei. O le tāua leo le esesenga. Le mamalu o le tāpoinga i le nei tai au. O le tualalo o le tūlai u mau i lau le lei lea. Tāo whilo wau ngā lea. See, because ele vale tu lima ina le tua ngā luenga fofoa. He did not create you and me and everybody by accident. We were created for a purpose. Na fofoa lava male mautinoa. E ese oe, ese au. Ai atoa ma anoa le ngā luenga fofoa lea le tua. I le tā foi ma tū mau i le tua fofoa. Le au fiai. O le whea tau mori mori o le ni tai au. Se le ilawa se mea vale i luma o le tua. E le ilawa se tasi e vale i luma o le sila whanga o le tua. E le i fo i se isi e le i whaia le tua. E le aiso na ngā. We are all important to God. We are all important to God. You are valuable to God. And don't let anyone decrease your value and your importance. E pe ona whaia le tua le la vau e taitasi, ona winga, well, you know what, e whape nā, fo i le pale ali I o lana fōwhanga. Ina o sila ia le tua wa mahea le ngā luenga fōwhua, ona ia tu leisau noa, ua le lei. That is all we need to know. Wa lava matutoe le nā. O leo talia fiafia le tua oe, ia mau, I lana ngā luenga fōwhua. O le tu whaatasia lau I tā ua uma. The indifferences, the variations, a tonu le leisi sili ese lea o le fōwhanga le tua. Le au fia e Samoa, me se I lātou wa whaafafonga mai lunga le upenga te whailangi, se e mawale ngā tasitasi. Le talia ina o le tangata malona tāleni. Le amana ia o le tangata malona malosi a toa malona vaivai. Le au ngā malona tahua. Pe a ia I tā ua le a nganga ua whaamaurano. We need to be humble in order for all creation to see eye to eye. Ia I tā ua le a nganga o le whaamangaloa. Ina ia tūmua I tutusa I tātou uma. Tātou le ngā luenga fōwhua na alo whaiva I le tua o le fōwhanga. I le malea, appreciate and accept our indifferences. Our common denominator is humility. E so tanga I tātou ma le tua. O le ala fo I le na fio mai ai le o Yesu Kiriso. He came in ia whaawau ma ia tātou tū mau I le lei lea. O le fōwhanga le tua pe ona ia tū ma lele ai. Ina ia tū whaatasia. Le e senga lea. Ma ia e si le fia ma owi loa. E eilo wau ngā. E eilo tāua. E ei foi le tā mafuanga. Na fōfoi nai tāua. Amene. O le pese. O saunia. E lau fai pese.
Saunia ma ta pena I mato. Talia le tino, talia le toto, I lona ato toa. Mato tataro le tua whaamanuia, I la tō o Tofia, le au whainga wenga o le awai malimaina, wha ofu e le angana o lau fio. Au I mato le ataria, whangangai, o matutu ata. Whapa ia le lau aima e le meni o le a whauaina. Ia whapa ia foi le matuta ia. Ono Iesu ki wiso wala tuaina matu whamawala lopa. Amen. E ngā ruenga a kau. Mai o te tui natu ia te o tole mena moa I fo ia we ia. Mai ia lawa po. Mai na whaalata I nai la tani o tangata. Mai na ia tango ai la reto, si tia I o la to luma, bese alanga I le whaafutai. Maa le tau mawhutanga. O na ia tui fwai le ipu I o la to luma, I le alanga whaafutai. O le ipu le nei. O le ipu, ua whai ma whengaina. O tō whaia le nei mea ma whamana tunga I a teina. O wā o aso uma, tātou te ai ai le nei a reto ma whaino le nei tātou whamana tuina pēr. Le mani upu kua ngā le tātou ri whaola se I toi whio mai. O upu ia, o le sakara meta pa ia, o le tātou ri whaola. Au le nei tai au, a vea ia o whai masui lau whenga loera. O leo mai alona tāpena ina. Pena la tu whaia le lawa Fiafia. O le awha pena I na fo ina ni tai au. Whaafutai la reto,
o le awhawhamaina tu i auto no vasa. Whaafutai le wainga o le awhawhamaina i a asi o le whalasa li tai au. Au mai o tō whinanganu, se i tu whaatasia mō mātou lotu, se i tātou whaafutai le sisiri ese o le tuwa. Ea tuai, no mātou tamai o ia lo swa. Wa fo yo lo malo e mama. La malo fo ki fa ia ni takti. Al malo file mo. Sa vali ai no pana Feliciano. Eu não mai fa mauni. Ana no to fa tua. Atua ai mai. E nei tai Paneway, and the Akono to Tango as a singer factor, tell you factor. Safa Pina, food Moboli, no one of Mato in Kalamato outside. Tell them for you is factor. They love it to Ramlas. Allow I. Since on factor, it's our life after. Fatusa Orotini, the Amato Sapi Mato, Talia. Not for my father, no Mato, not in the Mato, fire with Martino. Mato, fire, Madanama, Tumu, fast. Sione tua o manatua. A wai fui sa moa le tua o e alofa mai e. Le ia le fata waa. O ia tu me ngā whaatai le tua o le toto le matu i paola. Nā pupu ngāi mo le satoro le matu i whanau sa. Sa malingi no na toto o le matu. E tua whaatai no lofa. E tu lafo ina i matu. Na koe no warupele i Sukristo. Ne ia sa roto o ola le tangata na sana. A to tuli. E nganga maolaro le nganga whaatai le tua. Ono le whamaoni o lo lofa mo le matou. I o e whakakau lo matou. Wa pele i Sukristo o rai ta. Amen. Tau a auina, sai se tātu tania whanasi.
Ina wa mai ale whaftai ne isi tia yo la tō luma le aweto mana tofi. Tofi. Lo tino le nei wa tofi e whai masui o tō. Ia tātou whai ale nei mea ma whamana tunga ia te ia. Ia so uma tātou te ai. Talia ma lea ngāma whaftai. Maina, na fuafuaina I tāua ma le mafuanga, ma lona winga. Stasi leo winga whalia. Tātou tau awe pēne ma liu pupua ngāo le li. Tā oso I nai ne tā whakawaka. Whengainga, ina ia toi so o mai ai, le laro rangi o tumu le eseese inga. Whengainga, toto pa I o lei, ni ia mama ngalo ai, ia tātou sa. Ta nia marua ngā whaafutai ia te ia. Le tuo le pule au au. E soi fua mai, e maniu,
sakalamenta. Na matu o mai le tua mo le nau tainga, e utu vai I lau o fia. Ai whaafitai lo tari mana, o leo le ato e fo'i lau whanau, I leo ngonga ngona o whamali eina. Na o le nei tama, mātou ma oe, a o mātou tau fituli, ma whao wau le ngā wenga o e tuina mai o lātua au, ma o mātou hima. Mana tua ma le rofa le tō tele sio mātou e kālesia, a o lau whanau umai le larolangi, o le maua se a manoa le nei tai au, a rofa turi turi loa. A o moi mātou, whaia ma le manino, whaia ma le maroroina, o le mātou ola malawina, e peo ne e whiwhiria ma fōwhoina o mātou tangata. Ono ke wiso Yesu, no mātou whaola, o mātou whaafutai atuai. Ulai mai no whinanga. a tātou whai o le pese mo saunia la au whai pese.
se ai la tongo saunia. Ono Yesu wala tuai le whainga taulanga o lau whanau. Amen. Se faulan mai. Good morning, church. Good morning, church. Se lo Fiafia ia salu. Aka sau ka mapo kipe au sau kua kungai. Au le maka ngō fia o le kua lewa ka ko mori mawinga. Le lofo le kua whaania ngi asu. Le lona tino mo lona toto. God is good. God is good. All the time. Whamai o le fua, kai kaukasi, kau kailua. Le whaluainga, le upu forforoinga le kua. Sa ka penga iaila ngā wonga toina. Ka kongun ka awhi lewa whafonga nuka kungloku. E mese le paia sa mau whafonga mai nunga pēu lea. Le a fio mai man kalamai au, lewa ka kumori mawinga le ang le leo le kua ilo ngā paia. Eseese. E whai mai, le whau ku mamo o le masinga ilo ngā kalua. Me sala i ngā mamo. Asea, e wā le aka o le mukaanga o pō mau. Mai eseese, ai maka ngofie. Fe au o le ngeka au, le anga le leo le kua lo mori maunga pēr. Ia sa kaku vala kilo asu, ai whamalo whawhikai pa ia le kālesia. Leo ka liu mai whangua le whainga mlanga le manguia. Le anga le leo le kua, whaupenga inga langa waunga ko inga. Ane mamalu la usfongo. O mai ai whamoe moe kālesia wau. Whamalo ka puai. Whamalo whaikakalo. Le whaingofia le ala sa uia. Au le lofo le kua. Leo a kako wheloa i luma ngu a leo kua ngu. Via lalo ngā anga lei. Ku mau ia ke ia. Le viinga. Whamalo ka puai e kālesia. Whawhikai whamalosi ka ko ngā ruenga. Via le whaingofia le ngei vai kau. Ia leo koe ka ko wheloa. Whawhikai o ka ko ainga. Kau ainga wō mai masangi. Wa fio mai mkalamai au ka ko whaikapo inga i le kua. Si longa vi inga. Ia wāno ngā lei le ngei aso. Ai aile leo vai whamisu e lungu moli le ngang whawhikai lo sungat ko inga. Whamalo sue. Wale moringa le whiau. Manga le kua. E ala lu forfoloinga le ngika e au. Leua whafonga le ka kongu. Whamalo whawhitai lo sungat to ina. Ia ke le whaiva. Ia alo lue pēa wale ngā ruenga mariko kuinga le kua mrong whingalo. Ia le kalo ngu. Ia maua pēa le mau keni. Pule kele le kua, le soifua, te kingo e maise le nganga. Ia wār ka kuinga long whingalo. Ia o whangia le kua o lua makua. Ia wār ngā ruenga ka ko whenga iai. Ang lei foi le kua pa ior ka kongu. Ia mese wō me masangi o whai ka ko whai ka po inga nge asu. Skeimia ka ko kāpe. Ia ku maule file mua le kua. Ia le ngei vai kau le whaingo fie. Ma nguir ka kongu, ma wera whionga kai whongo, lau whinga ruenga, ka mama kinga, ia mese sa mōr, o le whawhonganga le ngi aso whawhikai. Ia, wakul whamalo whawhikai aku, le whionga ki a kong kai, asi le whalasa, ia wangi aso mal whamoe moe, kalikongo le ale koe whasidia se leo.
Ya, ai wo kula ya ko faalo on lawinga ka ko foi pe ka ko masanga ile sama le sa. Ali lawinga ka ko foi el sange on is foi po la fama foi sa fa o mai lau o tau tau langa tele sunga to ina ya Ailao Tofaeono e luas lau tala e whionga ti akona ya pizzolia e limas fulu tala le fai tau langa tele luas lau limas fulu tala luas
Ona o tau si la fia, ta alo atu ma lo wha alo alo. O mai e tali sapai le wha moe moe o alo, ma whanau le kalesia, i la lātou lu au, sa iringa manuia, e whaia le astonai. I lona i tūlā i le fiafi pe ona tau a auina o pepa, i ea o te tālo sanga atu ma lo uanganga wha alo alo. Tātou lo tolo toi ma whasoswani le wha moe moe o alo, ma whanau a le tātou i kalesia. Mai ale tātou sauninga wala au ma le whaalo alo. Le eile leo whai masui le fionga le teitei whono ma le nuulotu. Tātou malawa. Tātou mapuane i whele. O lo fo yaso na tātou le whiwa ai ma tātou mafuta. O la fo i se whai fua o te pena ma tau mwhai ai le fionga le teitei whono. Ma le kalesia. Tātou tali sua i whele. Leo te tālo atu ma le whaalo alo. Ioe. Na le whai so al folanga e to so solo e o whale. Ia ele a whainga leo tō i tāro sanga atu ma lo wanganga maulalo. Tātou mapuane i whele. O la fo i se whaamtalanga fo i mana i tala mai Samoa. Ia tau mwhai atu ai osa maasi ma lato. Ia ai o le anganga la vei o tue fia mawase mafutanga. Pe ona utala no atu o lo fo ina tātou vala vala. Ono le wha moe moe le kalesia o hao. Manu te leina le neiva yasu. Ia le nau a vatu fo i le tātou purtini le ta iala. Fa malolosi mai ta longa le nuu atayao I lona I tūla masani ia maisi fatu ainga ia fea ngai ma tātou ai o le a tātou whai o le nei sauninga I le tatalo e le uma le anganga o le whaaftai le tua le naua mamoli atu iau au ono o lau manatu mai ma le amana ia ina le tangata e ale I le lau aipa ia o lau wafio o le a mātou whaia se mālolonga, tu li loa I mātou I ngā luenga tutoe, ai meisi o le a māta lio le neiva I asu sāma lana sāwalinga. O le tatalo, ia malu pui puia I mātou I le alofa o la wafio, le tua lo mātou tamā. Ia whape nāna whaasino ala mai pēr ma whaatonu ala lo walo pele o Iesu I lo mātou wola, au le fiso soani, ma le mafutanga le mawai ma lo wanganga pa ia I mātou nei se I o I le whaavavau lava. Amene.